Mulayas na ko dire. Kay kapoy na ko ninyo. What? Kapoy na ko nimo. Puro ka na lang manok. Oh Buntag, manok. my God. Ako manok. Manok gyapon. May pay manok kay atimanon pa nimo pero kasawa. Lakaw na ko. Lakaw na, adyaw na balik. Pang-awaran na. Nana siguro kay lain no. Nana kay gisaligar mo na dito. Unsa man? Pugnan ko na dili. Mula ka naman kaka. Ano gid kay pagmahal na ko. Basig na kay lain gisaligar. Adto na ko. Kana na lang imong manok mo kana. Lakaw na. A few moments later. Na lang kumudayo.